Hile, tuni thawkitna ni, ni lopi tak mai, i Lalpa Jesu Khrista thiam i channa ding ua thawkitna ni, ni lopi tak mai, Easter Sunday i ti sek uh. Hun dang, kum dang gual in mang theilo leng le, zia thawkitna ni lopi tak mai ahi i zil ding, i het ding poimaw tampi tak mai um ahi ziakin, Pathian thu tamlo cha kipawlkhawm leng i nuam a, Pathian thu genkhawm ding, simkhawm ding i hi ziak un pauchapna hung nei ing ka, pauchap i tiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, Hepa, ka gitlona ziak un cross in la hung thi, vuiliam in la um a, himaleh thina a tuk tang zaw lo dingin thawkit ni, Easter Sunday ka ti ua chun tuni la thawkitna ni lopi tak mai, thiam ka channa ding ua la thawkitna ni ka chan thei tâk ziak un la min lopi chawihoui in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tuni a hin la thutak simkhawm ding, genkhawm dingin ka kisingsa ua, keima a gentu ding, a ngaitha a en dingte haw zosia lungthim ngaituana'n thu gen inlang, keima a gentu in la thutakte bep cha ka gendaw ah, ngaithate haw zosia chun la thutak chu ahi bang tak a hethiam thei dingin nangma'n ei panpi dingin la panpina doi um tak mai ka hung chial kit bawk uh ahi. Ka mimal mal un Hepa, ka poimaw dan dungzui chiat un la thu in nangma'n ei holimpi in ti in leh, nangma lam ah kal khat kal ni bêk a hâtna ka nei theina ding un nang in ei malsawm piak in tin, la malsawmna doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Korinth lekhathot pakhatna, bung 15, châng 54 leh 55 hi hung sim ing ka tin. Korinth lekhathot pakhatna, bung 15, châng 54 leh 55 hung sim ing ka. Tichun, zia taksa muat thei hin muat theilona a chan ah, zia taksa thi thei hin thi theilona a chan phat leh, thina chu zawna'n a val zo tai. Aw thina, la zawna khoi ah a um tam? Aw thina, la gu chu khoi ah um tam? ti thu kizik hi guitung ta'n a. I Bible châng sim thâkna chu hethiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Tuni i Lalpa Jesu Khrista thawkitna ni, ni lopi tak mai ahin, a hung thawkit ni ah thilmak tungte ahiloleh a nungzuite ahiloleh ama va kilâknate haw gen ding tampi a um hi, a poimaw hi. Hilele ziate haw sâng ah chun tuni hin thawkitna chi ni ti thupi mang in Pathian thu in holimkhawm le hin uh ka nuam a. Thawkitna chi ni ti hi i thupi ding uh ahi. Tuni Easter Sunday i ti hi ei uh Khristiante â ding ah chun ni lopi tak mai, i Lalpa Jesu Khrista'n gâl a zawna nikhua, Setan gâl a zawna nikhua, i gitlo man zosiau, gitlo man thina chu cross in thina'n a pe ta. Himaleh Pathian cha ei tanpa hi ziakin, zia thina chun a tuk tang zaw lo dingin thân a pat in a hung tho ta hi. Zia ni chu Easter Sunday ti in i la lawm sek uh ahi. Thi kit talo dingin ama chu a tho kit ta hi ti hi i hetmil lo ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista thina kipat a thawkitna ah hin bang a etsak em, bang thupina, bang a kilatsak em i ti hi chun, Rom bung 1-na châng 4-na khu i sim ahileh a gen a, zia chun bang a gen em i ti leh, a thawkitna hin Pathian cha ahi taktakna a tâklang ahi, a ti chu. Rom bung 1-na châng 4-na chun, chuleh thianthona thagau ahina dungzui leh thina kipat a thawkitna thilhitheina ah chun Pathian chapa hina chu a tâklat in a um ta'n, a ti chu. Pathian chapa hina, a thawkitna thilhitheina ah chun Pathian chapa ahina chu tâklat in a um ta'n, a ti ahi. I Lalpa Jesu Khrista chu thi hen lang tho kit talo leh chu Pathian cha ahi kiti ngam lo ding ahi. Tho kit talo hen lang hileh chu Setan in ka zo tai, kei ka hat tai ti ding ahi. Hilele Pathian cha ahi ziakin Pathian cha hina a kilatna dingin thina kipat chun a tho kit ahi ti chu i Bible in ei genpiak ahi. Chuleh, thina kipat a thawkitna hin suapite a lopi dan chu maw, nang leh kei thiamchanna dingin thina pat chun a tho kit ahi ti i Bible in ei genpiak ahi. Zia Bible châng hi poimaw ma ma zing, hung sim ing ka. Romte bung 4-na châng 25. Romte bung 4 châng 25 hi a poimaw ma ma zing khat ahi, hung sim ing ka. Ama chu i gitlona ziakin tha in a um a, thiam i channa ding un kaithaw in a um kit tai, a ti chu. Good Friday ah khan i gitlona ziak un ama chu piak in tha in a um a, gitlo man a pe ta. Thiam i channa ding un kaithaw in a um kit tai. Thiam i channa ding un, Pathian a thiamlo chang dingte thiam i chan theina dingin i Lalpa Jesu Khrista chu thina kipat in a tho kit ahi ti chu i Bible in ei genpiak ahi. Thina kipat a thawkitna, zia bep chu hilo, i Lalpa Jesu Khrista himhim ah lopina tampi tak mai gen ding a um a. Ziate lak ah chun pani bep bep vak gen le hin, i Lalpa Jesu Khrista a lopi dan, ei hukdampa a thupi dan i hetchian sêmna ding un vak gen leng ka nuam a. Khat chu bang hem i ti leh, a hung piang ah hin, i Lalpa Jesu Khrista hung piang ah hin kum sim dan a hung kitheng chet mai ahi. I Lalpa Jesu Khrista hung pian masang ah chun, BC a kiti, before Christ ahi. Zia chu kum hi a tam lam ah kipat a hung kisim a, hung kisim tawm deu deu, hung kisim tawm deu deu ah hung bei ahi. Zia a hung bei hun chet ah chun ama a hung piang a, a thupi hi maw. Kum leh tha sim dan, ni sim dan a tam ah kipat kisim a tawm lam ah hung chu a beina chet in ama a hung piang a. Zia bep chu hilo in, ama hung piang piang ah chun kum sim dan chu BC ti in a hung kitheng to kit a, before, AD a hung kiti. AD a hung kiti, Anno Domini a kiti. Zia chu a tawm ah kipat in a tam lam in sim to, sim to in a um a, tuni in kum 2020 tiang i tung tau ahi. I Lalpa Jesu Khrista hung pian ah kum sim dan hung kitheng ah kipat ah chun tuni hi kum 2020 tiang i tunna hi ta hi ti i hetmil lo ding ahi. Zia chu a thupi ma ma ziangna pakhat, kum sim dan hung kitheng zing ahi dan i mu. A panina, pani gen ding i ti, a panina ding ah chun a thupina ma ma zing chu zia hi ahi. I Lalpa Jesu Khrista a thawkit nung ah hin Pathian biakna Sabbath ni ah kinei sek pen kha a tângpi in zia ni kha hi talo in, a thawkitna nikhua cholkâl khat â ding ah ni masa pen ni ah chun a kichawn, zia ni ah chun mat in a um ta ahi ti chu i he chiat uh ahi. A lamdang hi maw, a thupi dan chu. Thiam i channa ding ua thokitpa hi ziak ah chun, zia thawkitna ni chun ama i biau ahi. Tunin mi tamtakte'n bang ziak ah Sunday kiti ahi, Pathian biakna kinei zing hem ti zing hile ngaitua bêk lo. A ngaitua uh leh le gen ding he bêk lo ah, a la limsak talo zing mi tampi um ahi. Tunin i Lalpa Jesu Khrista thawkitna nikhua, thiam i channa ding ua thokitpa thawkit nikhua chun ama thi talo ding ah hung thokitpa chu i bia uh ahi ti i hetmil lo hial ding uh ahi. Zia ni hin biakna nikhua chu cholkâl khat â ding ah ni masa pen ah chun i nei tau ahi. A bang chu hitaleh tuni i thupi uh ka gen tâksa gual ah chun thawkitna chi ni ti ahi. I thupi ding uh ka gen kha ka hung têl chu thawkitna chi ni ahi. Zia thawkitna chi ni kiti chu a chawm lam tak a vak gen ding ah chun, vangam chia dingte thawkitna leh gingtute thawkitna leh gawtmun chia dingte, migilote thawkitna ti le hin a chawm lam tak ah chun a dik ahi mai ahi. Ahinla ziate chu vak gen chian hitin, gingtute thawkitna, pakhatna chu gingtute thawkitna ahi. Gingtute thawkitna i ti tak leh vangam chia dingte thawkitna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia vangam chia dingte thawkitna hi phatak cha study i bawl ahi chun, i et ahi chun, Judate bula khawm hun khutot tekhin thei dingin kilawm tak mai in a um a, zia chun vak tekhin le hin doi um i sa. Judate'n lo, a lo mau ah chun ga masa a ching u, ei lamte'n le bupal ti bang i ching a. lo ah lâk masak, ga masa lâk i nei sek chu aw. Zia khu ga masa kiti chu ahi. Zia hi tuni thawkitna masate lak ah masa pen, tuni Easter Sunday i ti ni hi ahi. I Lalpa Jesu Khrista thina pat ah a thawkit ni ah, thuthung lui ah mithiangthote haw tawh a thawkhawmnau, zia AD 33 ah a la um pen kha, zia kha ahi ti i hetmil lo ding ahi. Mathai bung 7na hi, Mathai bung 27na hi i sim ahileh, a gen chian in a kimu. Mathai bung 27na, châng 50 kipat in 53 tiang hi i sim ahileh, zia chu a hung gen a. Mathai bung 27na, châng 50 kipat ah 53 tiang ah chun hitin a hung kigen a. Jesu chu aw ngai tak in a hung kiko kit a, a thagau a tha tai. Zia lai tak ah chun temple sung ah puanzâk chu a chung lam ah kipat in a nuai lam tiang in a hung kêk a. Suangpite a hung puakzâk tau a, chuleh thânte chu a hung kihong a, mithiangtho tamtak a la imusate taksa chu a hung tho kit tau a. Jesu a hung thawkit nung ah chun a thânteu ah kipat a hung pawtdok in, khawpi thiangtho ah chun mi tamtakte kiang in a va kilâk tau a. Thânte chu a hung kihong a, mithiangtho tamtak a la imusate chu a hung tho kit tau a, a ti hi. Thawkitna masa, ga masa i ti chu zia chu ahi. Judate lo ma ah chun ga masa a la khawm sek u i ti gen zo ta. A panina ding ah chun, tu i gen chu ga masa a lâknau ahi. A panina ding ah chun pawltâk. Pawltâk i ti tak leh chu rapture. Pawltâk i ti tak leh an a tam zawpi, pawltâk ah lo masuak tam zawpi i lâk khawm hun kha ahi. Zia rapture ah hin mithiangtho tamtak mai, thuthung thak ah mithiangtho tamtak mai, piangthak cha, nang leh kei a piangthakte haw zosia lâk to ah i um ni ding chu ahi ti i Bible in ei genpiak ahi. Zia chu kichianna ding ah chun Thessalonikate thot khatna lam hi i sim ahile le, a kigen a dan ah i Bible châng simna khan leh a la gen tho le le, Thessalonikate thot khatna bung 4na, châng 16 leh 17 ah hin hitin a kigen a: Lalpa ngei chu thupiak kiko thawm tawh, vansawlchâk chungnung pen kona tawh, Pathian pengkul gi tawh van ah kipat hung ding ahi ngal a. Chuleh Khrista ging ah thi tate kha tho masa'n tiu in, zia zaw chuleh eihaw hing ah umte hi vanlai zawl ah hin Lalpa tuak dingin amau tawh kigual in sûm chung ah lâkto in um hitiu; tichun kumtuang in Lalpa kiang ah um tai tiu, a ti chu. Zia hi pawltâk i ti chu ahi. I Lalpa Jesu Khrista sûm lak ah hung kit ni tak leh, pengkul gi tawh hung kit ni tak leh mi tamtak maite lâkto ah i umna ding chu a gen ahi. Chuleh Korinth lekhathot pakhatna bung 15, châng 51 leh 54 kikâl haw kha le i sim ahileh ei genpiak ahi. Pengkul chu hung gi ding ahi. Mit phet kâl lo ah chun pengkul hung gi intin, piangthakte haw zosia chu lâkto ah um ding ahi, ti i heu ahi. Zia chun la pang na diam? Suapi, rapture chu, pengkul chu hung gi ngei ngei ding ahi. Judate bu lâk khawm hun a pathumna chu a lep. Ei u, tulai, kei le naupang cha ka hi hile le, kei a pat a naupang zaw sêm lamte haw hin he le he talo mai thei. A lep i ti tak leh chu, kei sâng ah upa zaw lamte haw'n chu he tei tei intin u. Lo ma chun bupal lâk hun a um a, bupi lâk khawm hun a um a. Zia i lâk zaw tak chuleh bu lep hawl a kichia sek ahi chu. Zia gual ah chun a lep ti a um a. Zia chu mithiangthote haw, kum 7 sukgentheina hun sung ah 144,000 Juda mi hukdam ah um dingte haw kha a genna hi. Amaute haw chu zia ni tak chuleh kum 7 sukgentheina kichai tak chuleh lâkto ah um ding ahiu ahi. Zia chu i Bible in a kigenna chu Thupuan bung 20na hin a um a, châng 4 kipat châng 6 tiang hi hung sim to ing ka. Thupuan bung 20, châng 4 a kipat hin châng 6 tiang hung sim ing ka. Chun, lalchutphate leh a chung ah kichute chu ka mu'n, a kiang un vaihawmna piak ahi'n, a khut ua a hem, a chal ua a hem ah tepte ding ah a la nuam lote, sahang le ho nuam lo ah, a lim le ho nuam lo ah, Pathian thu leh Jesu hetpina ziak ah a ngawng uh tan ah a la umte thagau chule ka mu'n, amau chu Khrista tawh um khawm in vai a hawm khawm un. Mithi dangte ahiu leh kum 1000 a tin masia thokit ta pua'n nau, zia chu thawkitna masa chu ahi. Thawkitna masa pangte chu a thiangtho un, a hamphau hi. Amau chung in thi nina chun thu a nei ta puai. Ahi'n, Pathian leh Khrista thiampute hi'n tiu in, ama tawh kum 1000 vaihawm khawm ta'n au, a ti. Zia tak ah kum 7 sukgentheina ah 144,000 thi dingte hi a thawkitnau chu thawkitna masa a hung kikitna lai ahi chu i Bible in bang a genna hi diam? Dan ah i gen tâk kha ahi. Thawkitna, gingtute thawkitna, piangthakchate vangam chia dingte thawkitna ahi ziak chun thawkitna masa a ti tho tho ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia pangte chu mi vangpha hiu a ti. Suapite, i vak gen u, gingtute thawkitna chu Judate bu lâkkhawm hun, lo ma ah a buteu lâkkhawm hun tawh tekhin thei ahi i ti, ga masa i vak gen a, Easter Sunday ah, Thuthunglui ah mithiangthote tawh Jesu Khrista thawkitna i gen a. Chuleh rapture ah piangthakte, pawl tak rapture ah piangthakte lâktona thu i gen kit a, a lep lâkkhawmna, kum 7 sukgentheina hun sung ah mipi 144,000 hukdam ah um dingte kha ahiu ti i vak gen a. Rapture lai tak tak leh gingtute hi chi ni ah um ding i hiu ahi. Rapture nikhua tak leh gingtute hi chi ni ah um ding i hiu ahi. A thisate chu thân ah kipat in hung tho intiu in, thagau taksa tawh hung tho intiu in, taksa a la umte chu thi talo ding ah, thi thei talo ding ah sâng dang lam ah um ding i hiu ahi ti i Bible in ei gen piak ahi. Korinth khatna bung 15 châng 53na khan zia chu a gen a. Zia taksa muat thei hin muat theilona chang intin, zia taksa thi thei hin thi theilona chang ta'n a, a ti chu. A muat thei pen khan muat theilona chang intin, a thi thei pen in thi theilona, zia rapture ni tak chuleh chang ding i hiu ahi. A lopi ma ma zing ahi. Jesu Khrista thokit ta, thokitna um hi ti ta, nang le thokit ding, kei le thokit ding ka hi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Zia thokitna i chan ni tak chuleh i zawna la ding chu bang ahi diam i ti ahileh, i Bible a lui zaw hin vak sim se se ing ka tin, zia pen hi Korinth lekhathot pakhatna bung 15, châng 55na chun hitin a kizik a: Aw thina, la gu kha khoi ah um tam? Aw thân, la zawna kha khoi ah um tam? a kiti. Zia hi gingtu vangam chia dingte khawvel ah umna lai, vangam i tun masang ah vangam chia dingte lapi chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. A hing leh dam ah a la umna laite haw chun bang a gen diam uh i ti leh, Aw thina, la gu kha khoi ah um a tam? Thina tep talo ding i hi ziakin, thina, la gu khoi ah um a tam? ti ngam ding, cho ngam dingte a kihi ta. A thi thokit tate haw chun bang a gen diam uh i ti le, Aw thân, la zawna kha khoi ah um a tam? ti ding ahiu. Thân in tutâng zo talo ahi ziakin, Aw thân, la zawna kha khoi ah um a tam? tin tin u, tha lam ah tho kit ding ahiu ti kichian tak mai i mu ahi, a lopi ma ma zing ahi. Zia chu gingtute la pi ding, ei uh thawkitna mapuipa Jesu Khrista ahi. Ama thawkit gual ei thawkit tak leh, taksa a la thi tate haw chun, Aw thân, la zawna khoi um a tam? tin tin u. Nang leh kei hing leh dam ah um nalai, rapture a hung tun khâk ahi chun, Aw thina, la gu khoi a um a tam? ti cho ngam ding i hi ahi. A thupi ma ma zing, a lopi ma ma zing ahi. Gingtu, thawkitna chi ni ahi i gen ding, chi khatna zia chu ahi. A chi nina chu kuate a hem i ti leh, ginglote thawkitna ahi. Ginglote, piangthaklote, thuthung lui hun lai ah kipat ah tuni tiang bep gen lo a, kum sâng lenggam, kum sâng lalgam kichai ni tiang ah ginglotute haw zosia chu kum sâng lalgam kichai ni tak leh hung thodok kit intin uh, amau chu thiamlo chang ah kumkhawtuang gehen mei dil ah sawl ah um ding ah hung tho kit ding ahiu ti i hetmil lo ding ahi. Lau um ma ma zing ahi. Piangthaklote haw zosia chu thuthung lui hun lai ah kipat ah tuni ah kum sâng lalgam kichai ni tiang ah piangthaklote haw zosia chu kum sâng lalgam kichai ni tak leh, kichaina tak leh tho kit intiu in, amau chu thiamlo chang ding ah, gawtmun ah sawl ding ah vaihawm piak ah um ding ahiu ti i hetmil lo ding ahi. Mathai bung 13na chun hitin a kizik a, châng 30na chun hitin a kizik a, butak leh bulemte khin thu ah khan kizik ahi. Bula khun masia khati khan um khawmsak ta di mai un. Bula khun tak leh bulate kiang in, bulemte kha la khawm masau inla, hâl dingin a lom lom in kân un, zia zaw tak chuleh butakte chu bu pang ah sunglût un, ti nang ka, a ti, ti'n a gen a, a ti. Châng 41 leh 42 ah chun hitin a hung gen zom a, Mihing Chapa chun a vansawlchâkte sawldok intin, a gam ah kipat in migilote leh mi gitlosakte chu hun la khawm intiu in, hâltuina mei ah pai in au, zia tak ah chun ka leh ha gial um ta'n a, a ti. Hâltuina mei ah pai in au, zia tak ah chun ka leh ha gial um ta'n a, a ti ahi. Tizat um ma ma zing. Zia chu ginglotute, piangthaklote chan ding ahi ti i Bible in ei gen piak ahi. Lau um ma ma zing ahi. Ahi, Bible ah thawkitna i et ahi chun a tam a, maw, thawkitna chi ni bep ka ti ka gen a. Hinle Bible ah i et ahi chun a tam a ka hung ti zel a, bang genna hem i ti ahileh, Bible ah i et ahileh thawkitna kiti tam ahi. Mithi a kaithawna leh thawkitna ahi. Jesu thuthung lui hun lai ah mithiangthote haw tawh Easter Sunday a thawkitna chule thawkitna ahi. Rapture nikhua ah piangthakte haw zosia thawkitna chule thawkitna ahi. Kum 7 sukgentheina hun ah lakh 1 sîng li leh sâng lite thawkitna chule thawkitna ahi kit a. Piangthaklote gawtmun chia dingte kum sâng lalgam kichai ni tak leh thawkitna chule thawkitna hi nalai ahi. Panga lam gen thei ding hileh kilawm in a um. Hileleng an i Bible in ei zilsak nuam leh ei hetsak nuam chu pani ahi. Gingtute thawkitna leh ginglotute thawkitna, gawtmun chia dingte thawkitna leh vangam chia dingte thawkitna chu hi mai ahi. Suapite, tuni'n i Lalpa Jesu Khrista'n i gitlo a pua, cross in a thipi a, vui liam in a um ta, la gitlo man cheng cheng a pia. Thiam la channa dingin, thiam i channa ding un a tho kit ta, Pathian cha hina a hung proof, a hung sudet ta. Tuni hin nang thawkitna masa ah chun la pang na diam? Ahiloleh thawkitna nunung chu la la ngâk kha diam? Tuni'n thawkitna masa pang thei dingin Pa Pathian in a thu i gente haw zosia chu i chan chiat un mal ei sawmpiak ta henla, i chan chun hung gen ing ka, ka kipâk e.